Чурапчы нэһилиэгэ олохтоох инициативаны өйүүр программаҕа сылын ахсын көхтөөхтүк кыттар Оргулда ааспыт сылга ситиһиилээхтик кыттан, күн бүгүн нэһилиэккэ 5 миллион 661 тыһыынча солкуобай суумалаах үлэлэр түмүктэнэн түһүмэхтэригэр чугаһаата. Манна үс бырайыак үлэлээтэ, ол курдук Илин түөлбэ уулуссаларын сырдатыы, киин баанньык капитальнай өрөмүөннэ уонна 420 миэтэрэлээх тротуар оҥоһуллуута буолла. Программаҕа эбии 598 тыһыынча олохтоох бюджеттан 279 тыһыынча нэһилиэк олохтоохторуттан уонна 299 тыһыынча солкуобайы спонсордаатылар. Бу тротуары олохтоохтор мунньахтарга, отчуоттарга үрдэ элбэхтэ туруорсубуттара. Манна Боровна бу Ленин уулуссатынан центры кытта архаа түөлбэбит холбоһор. Оннуттан манна оскуола баар буолан үрдээх элбэх кыракый оҕо сылдьар. Бу кинилэргэ суолга сэрэхтээх буолалларын туһугар биһиги олохтоохторбут сөпкө туруорсаллар. Бу былырыын буоллаҕына холобура нэһилиэкпит баһылыга Владимир Дмитриевич миэхэ бу этиилээх тахсыбыта бу нэһилиэнньэбит олохтоохтор инициативалара баар диэн ону өйүөххүт дуо диэн ону мин конечно бу олохтоохтор бэйэлэрин инициативаларын өйүөххэ наада диэммин кыттыһан кыттыспытым ити дьыалаҕа уоннаттан 100 тыһыынча биһи тэрилтэ көмөлөһөн турар иннэ.